Sous un soleil d'or qui embrasait les rues poussiéreuses de Compton, Californie, Snoop Dogg, l'icône du rap américain, marchait aux côtés de sa fille Lila, 17 ans, dans une parenthèse de calme rare. Les rayons dansaient sur l'asphalte brûlant, les basses du hip-hop grondaient depuis un vélo qui filait à toute allure, tandis que les cris rauques des vendeurs ambulants perçaient l'air saturé de vie. Compton vibrait, un cœur battant au rythme de ses propres lois. Lila, ses yeux pétillants de malice, lança un défi à son père avec un sourire effronté. Papa, je parie que je te bats à la course maintenant. Snoop Dogg éclata d'un rire grave, sa silhouette élancée projetant une ombre immense. Me battre, ma fille répondit-il, sa voix roulant comme un écho des ruelles qu'il avait conquises. On verra bien, mais ne sous-estime pas le vieux lion. Pourtant, derrière cette légèreté, un frisson invisible rampait dans l'air. Les rues de Compton, imprégnées de chaos et de survie, semblaient retenir leur souffle, comme si elles savaient que la paix était une illusion fragile. Les passants, les klaxons, les éclats de voix, tout vibrait d'une énergie brute, prête à basculer. Snoop Dogg, ses sens aiguisés par des années de lutte, sentit une menace planer, un danger tapi sous le soleil éclatant. Ce moment père-fille, si précieux, était sur le point d'être arraché par une tempête qu'aucun d'eux n'avait vu venir. Les rues de Compton palpitaient sous un soleil implacable, les ombres s'étirant comme des griffes sur l'asphalte brûlant. Snoop Dogg, légende du rap au charisme magnétique, marchait aux côtés de sa fille Olila, leur rire ricochant dans l'air saturé de hip-hop et de cris de marchands. Mais cette harmonie fragile vacilla soudain. Une sirène hurlante déchira l'après-midi, un cri strident qui figea le temps. Les pneus d'une voiture de patrouille crissèrent dans un nuage de poussière, s'arrêtant à quelques mètres d'eux avec une brutalité qui fit trembler le sol. Derek Holt, un colosse en uniforme, jaillit du véhicule, ses bottes claquant comme des coups de feu sur le bitume. Ses yeux, durs et froids, se verrouillèrent main sur Lila avec une hostilité qui glaça le sang. « Toi là !» aboya-t-il, son doigt pointé comme une arme, sa voix chargée d'un mépris venimeux. « Approche !» Lila, ses boucles dansant dans le vent, se figea, ses yeux écarquillés passant de son père à cet homme menaçant. « Moi ?» murmura-t-elle, sa voix tremblante trahissant son incrédulité. Snoop Dogg, instantanément, se dressa devant elle, sa silhouette élancée devenant un rempart vivant. Ses lunettes fumées glissèrent légèrement, révélant un regard d'acier forgé par des décennies de combat. « Quel est le problème, mec ?» lança-t-il, sa voix grave roulant comme un grondement d'orage, chaque syllabe un défi. Holt avança, son torse bombé, son rictus dévoilant une arrogance brute. « On a eu un appel, des gamins qui foutent le bordel. Elle correspond au signalement, » cracha-t-il, ses mots dégoulinant de préjugés, ses yeux scrutant Lila comme si sa simple existence était un crime. L'air devint irrespirable, chargé d'une tension qui crépitait comme une mèche allumée. Les passants s'arrêtèrent, leurs murmures s'éteignant, leurs regards rivés sur la scène. Snoop Dogg sentit son pouls s'accélérer, un instinct primal remontant des ruelles sombres de Compton où il avait appris à ne jamais plier. « Elle marchait avec moi », grogna-t-il, ses poings se serrant, ses jointures blanchissant sous la peau. Holt ricana, un son sec et tranchant. « Et alors ?»« J'ai pas à croire une gamine comme elle », lâcha-t-il, sa main effleurant déjà le taser à sa ceinture. Le danger était là, palpable, prêt à exploser. Compton retenait son souffle, les ombres s'allongeant comme des spectres, annonçant une tragédie imminente. « Et vous, qu'en pensez-vous ? Si cette confrontation vous fait bouillir le sang et que vous voulez voir Snoop Dogg riposter, tapez feu dans les commentaires et abonnez-vous pour la suite. Si vous sentez que ce flic va trop loin et mérite une leçon, écrivez « Justice ». Votre choix pourrait enflammer l'épisode prochain. Restez scotchés, car ce n'est que le début d'un chaos qui va tout changer. Sous le ciel incandescent de Compton, l'asphalte semblait fondre sous la chaleur pesante, mais une froideur mortelle s'installa lorsque Derek Holt, le policier aux épaules carrées et au regard de prédateur, fixa Lila, la fille de Snoop Dogg. Les klaxons s'éteignirent, les passants se figèrent, et même le vent sembla retenir son souffle alors que la sirène de la voiture de patrouille résonnait encore dans l'air saturé de poussière. Snoop Dogg, ses lunettes fumées glissant sur son nez, planta ses yeux dans ceux de Holt, son corps élancé se raidissant comme une corde prête à claquer. « Elle a rien fait !» lança-t-il, sa voix grave roulant comme un grondement souterrain, un avertissement forgé dans les rues impitoyables où il avait appris à survivre. Lila, derrière lui, serrait les poings, ses boucles tremblant légèrement alors qu'elle murmurait « Papa, qu'est-ce qu'il veut ?» Sa confusion perçait l'air, mais Holt n'entendait rien.
Le policier avança d'un pas lourd, ses bottes martelant le sol comme des coups de marteau, son rictus dévoilant des dents serrées. J'ai dit qu'elle correspond au signalement, grogna-t-il, son ton dégoulinant de mépris, ses mots tranchant l'espace comme une lame rouillée. Une gamine comme elle, ça cause toujours des problèmes. Ses yeux balayèrent Lila de haut en bas, un jugement déjà rendu, un préjugé gravé dans son regard haineux. Snoop Dogg sentit une chaleur familière monter dans sa poitrine, une rage qu'il avait domptée des années durant, mais qui menaçait maintenant de déborder. « Tu te trompes de cible, mec, » répondit-il, chaque syllabe pesant comme une pierre, ses poings se crispant jusqu'à faire craquer ses jointures. Holt ricana, un son sec et provocateur qui fit vibrer l'air. « Et toi, tu vas me dire comment faire mon boulot ?» lança-t-il, sa main droite glissant lentement vers sa ceinture, frôlant le taser avec une nonchalance calculée. Les passants reculèrent instinctivement, leurs murmures s'évanouissant dans un silence oppressant. Compton, ce théâtre de chaos quotidien, retenait son souffle, les ombres s'allongeant comme des spectres prêts à dévorer la lumière. Snoop Dogg avança d'un pas, son ombre engloutissant celle de Holt, sa présence imposante rappelant les jours où ses rimes faisaient trembler les foules. « Elle marchait avec moi », répéta-t-il, sa voix tombant comme un couperet. « T'as pas de preuves, pas de raison, recule. » Mais Holt ne recula pas. Son sourire s'élargit, un éclat de défi dans ses yeux injectés de sang. « Preuves » cracha-t-il, sa main se refermant sur le taser. « J'ai pas besoin de preuves pour des gens comme vous. » L'insulte plana, un poison dans l'air, et le temps sembla ralentir. Les doigts de Snoop Dogg tremblaient, son cœur battant au rythme d'un tambour de guerre. Autour d'eux, les immeubles délabrés de Compton se dressaient comme des témoins muets, leurs vitres brisées reflétant la lueur d'un affrontement prêt à exploser. La ligne était tracée, et aucun des deux hommes ne céderait. Une étincelle suffirait à embraser la poudre. Le soleil de Compton, suspendu comme une boule de feu dans un ciel sans pitié, semblait retenir son éclat alors que la confrontation entre Snoop Dogg et Derek Holt atteignait un point de non-retour. Les rues, vibrantes de vie quelques instants plus tôt, s'étaient figées dans un silence surnaturel, les passants formant un cercle muet autour de l'asphalte brûlant. Lila, la fille de Snoop, se tenait derrière son père, ses yeux écarquillés oscillant entre confusion et peur, ses doigts crispés sur le bord de sa veste. Snoop Dogg, ses lunettes fumées glissant sur son nez, fixait Holt avec une intensité qui aurait fait trembler n'importe qui. Mais pas ce policier. Holt, son uniforme tendu sur son torse massif, affichait un rictus mauvais, ses yeux injectés de sang brillant d'une haine brute. « Recule !» avait grondé Snoop, sa voix roulant comme un avertissement final. Mais Holt n'écoutait pas. Il agissait. Sans un mot, avec une rapidité qui trancha l'air comme une lame, Holt arracha le taser de sa ceinture. Un éclair de lumière jaillit, suivi d'un craquement électrique assourdissant. Les pointes métalliques s'enfoncèrent dans la poitrine de Lila avant que quiconque puisse réagir, un choc violent la projetant en arrière. Son corps frêle s'arqua sous l'assaut, un cri étranglé s'échappant de sa gorge alors que ses jambes cédaient. Elle s'effondra sur le bitume, ses boucles s'étalant comme une auréole sombre autour de son visage tordu de douleur, ses membres convulsant dans un ballet macabre. Le temps s'arrêta. Les passants retinrent leur souffle, certains détournant les yeux, d'autres figés d'horreur, tandis que le crépitement du taser résonnait encore, un écho sinistre dans l'air étouffant. Snoop Dogg rugit, un hurlement primal qui déchira Compton comme une déflagration. « Lila !» Son cri, chargé d'une angoisse brute, fit trembler les vitres des immeubles voisins. Il se précipita vers elle, mais ses yeux, désormais des brasiers de fureur, restèrent rivés sur Holt. Le policier, immobile, rangea son arme avec une lenteur provocante, un sourire tordu étirant ses lèvres. Elle l'a cherché, lâcha-t-il, sa voix dégoulinant de mépris, comme si électrocuter une adolescente était une formalité. Mais pour Snoop, ce n'était pas une formalité, c'était une déclaration de guerre. Son cœur martelait sa poitrine, chaque battement un appel à la vengeance, chaque spasme de Lila une entaille dans son âme. Il s'agenouilla près d'elle, ses mains tremblantes effleurant son visage blême. « Tiens bon, ma fille », murmura-t-il, sa voix brisée par une douleur qu'aucune rime n'avait jamais exprimée. Mais alors qu'il la soutenait, Holt fit un pas de plus, sa botte raclant le sol dans un crissement délibéré. « Reste à ta place », grogna-t-il, sa main effleurant à nouveau sa ceinture, prêt à dégainer encore. Snoop releva la tête, ses lunettes tombant complètement, dévoilant des yeux où dansait une tempête qui avait survécu aux rues, aux prisons, aux trahisons, et qui maintenant menaçait de tout engloutir. Ses poings se serrèrent,
Ses muscles se tendirent comme des cordes prêtes à rompre, et pendant une fraction de seconde, le monde entier disparut. Il n'y avait plus que lui, Lila, et cet homme qui venait de franchir une ligne sacrée. Autour d'eux, Compton retenait son souffle, les immeubles délabrés dressés comme des sentinelles d'un drame ancien. Les passants, pétrifiés, sentaient l'air crépiter, une explosion imminente suspendue dans l'espace. Snoop Dogg, à genoux près de sa fille, n'était plus seulement un père, il était une force de la nature, un volcan au bord de l'éruption, et Holt, dans son arrogance aveugle, venait d'allumer la mèche. Le soleil de Compton s'était voilé, comme si le ciel lui-même refusait de regarder le drame qui se déroulait sur l'asphalte fissuré. Lila, la fille de Snoop Dogg, gisait au sol, son corps frêle secoué de spasmes, les fils du taser encore accrochés à sa poitrine comme des griffes métalliques. Le crépitement électrique s'éteignit, laissant place à un silence assourdissant, brisé seulement par les râles de douleur de l'adolescente. Ses boucles s'étalaient sur le bitume brûlant, son visage tordu dans une grimace de souffrance, ses yeux cherchant son père dans un brouillard de larmes. Derek Holt, le policier au rictus cruel, se tenait au-dessus d'elle, son taser à peine rangé, ses lèvres retroussées en un sourire de triomphe malsain. « Ça lui apprendra », lâcha-t-il, sa voix rauque résonnant comme un défi que Snoop Dogg ne pouvait ignorer. Un rugissement primal déchira l'air, un son si sauvage qu'il fit reculer les passants les plus proches. Snoop Dogg, ses lunettes tombées dans la poussière, bondit avec une vitesse surnaturelle, ses longues jambes avalant la distance en un éclair. Ses yeux, deux brasiers noirs où dansait une fureur ancienne, se verrouillèrent sur Holt. En une fraction de seconde, sa main, calleuse et puissante, saisit le col de l'uniforme du policier, ses doigts s'enfonçant dans le tissu comme des serres. D'un mouvement fluide, il souleva Holt du sol, les pieds du colosse battant l'air, ses bottes raclant futilement le vide. « Tu viens de signer ton arrêt de mort », grogna Snoop, sa voix un grondement tellurique, chaque mot chargé d'une rage qui avait survécu aux rues de Compton, aux trahisons, aux guerres invisibles. Holt, suspendu comme une marionnette brisée, sentit son arrogance s'effriter. Ses yeux s'écarquillèrent, sa bouche s'ouvrit pour un cri qui ne vint jamais, étouffé par la terreur pure. Il tenta de se débattre, ses mains griffant les bras de Snoop, mais c'était comme frapper un mur d'acier. Avec un grognement guttural, Snoop le projeta contre le capot de la voiture de patrouille. Le métal hurla sous l'impact, une bosse se formant sous le corps désarticulé de Holt, un craquement sinistre résonnant dans l'air saturé de chaleur. La foule, jusque-là figée, explosa en un chaos de cris et de mouvements. Certains reculèrent, d'autres sortirent leur téléphone, capturant la scène où une légende du rap devenait un titan de justice. Snoop ne s'arrêta pas là. Il arracha Holt du capot, le redressant brutalement, son poing droit, celui qui avait porté des rimes aussi tranchantes que des lames, se levant dans un arc mortel. Les muscles de son bras se tendirent, les veines saillant comme des cordes sous sa peau, prêtes à libérer une décennie de puissance contenue. « Tu touches ma fille » rugit-il, sa voix brisant l'espace, un hurlement qui fit trembler les vitres des immeubles voisins. Holt, le visage livide, balbutia une excuse inaudible, ses mains tremblantes cherchant à se protéger, mais il n'y avait nulle part où fuir. Le poing de Snoop plana, suspendu dans l'air, une promesse de destruction totale, une vengeance aussi vieille que les injustices qu'il avait vues défiler sous ses yeux. Mais alors, un murmure faible perça le brouillard de sa rage. « Papa !» La voix de Lila, fragile comme un souffle, s'éleva depuis le sol, un fil ténu qui tira Snoop hors de l'abîme. Il se figea, son poing tremblant à quelques centimètres du visage de Holt, son souffle sifflant entre ses dents serrées. Il tourna la tête, ses yeux rencontrant ceux de sa fille, des yeux brisés, implorants, noyés de douleur mais pleins de vie. Elle était là, à terre, les fils du taser pendant encore, mais vivante. Son cœur, qui battait comme un tambour de guerre, ralentit juste assez pour qu'il relâche Holt. Le policier s'effondra, un tas pathétique sur le bitume, haletant, brisé, ses mains agrippant le sol comme un naufragé. Snoop s'agenouilla près de Lila, ses mains, encore tremblantes de fureur, devenant soudain douces, protectrices. « Je suis là, ma petite », murmura-t-il, sa voix rauque adoucie par une tendresse infinie. Il arracha les fils du taser de sa poitrine, chaque geste un acte de défi contre la cruauté qui venait de frapper sa famille. Autour d'eux, Compton vibrait d'une énergie brute, la foule murmurant, les téléphones enregistrant, mais pour Snoop, il n'y avait que Lila. Holt, à terre, n'était plus qu'une ombre vaincue, pour l'instant. Car dans les yeux de Snoop, une flamme continuait de brûler,
une promesse que ce combat ne faisait que commencer. Le bitume de Compton fumait sous la chaleur écrasante, mais un froid glacial enveloppait la scène où Snoop Dogg tenait sa fille Lila dans ses bras, son corps frêle encore secoué par les derniers spasmes du taser. Les fils s'arrachaient, gisaient, comme des serpents morts sur le sol, et les murmures de la foule formaient une tempête sourde autour d'eux. Derek Holt, le policier déchu, était affalé contre la voiture de patrouille, son uniforme froissé, son souffle rauque s'échappant en saccade alors qu'il massait son cou rougi par la poigne de Snoop. Ses yeux, autrefois pleins d'arrogance, étaient maintenant noyés de panique, son rictus remplacé par une grimace de douleur et de peur. Snoop, agenouillé près de Lila, releva la tête, ses lunettes perdues dans la poussière révélant un regard où la fureur dansait encore, prête à consumer tout ce qui se dresserait sur son chemin. Mais un son nouveau trancha l'air, des sirènes, plus fortes, plus proches, un hurlement mécanique qui annonçait l'arrivée d'une nouvelle tempête. Les pneus crissèrent dans un nuage de gravier alors que deux voitures de patrouille surgirent au coin de la rue, leurs gyrophares projetant des éclats rouges et bleus sur les façades délabrées. La foule recula, un murmure d'anticipation roulant comme une vague. La portière du premier véhicule s'ouvrit avec fracas, et Marcus Statt, un capitaine au visage buriné et à la stature imposante, en jaillit. Ses bottes frappèrent le sol avec une autorité qui fit taire les derniers chuchotements. Ses yeux, perçant sous des sourcils broussailleux, balayèrent la scène en un instant. Lila, tremblante dans les bras de Snoop. Holt, pitoyable tas humain contre le capot. Et Snoop Dogg, une montagne de rage contenue, prêt à frapper à nouveau. « Que se passe-t-il ici, bon sang » tonna Tate, sa voix résonnant comme un coup de canon dans l'air saturé de tension. Holt, sentant une chance de reprendre le contrôle, se redressa maladroitement, une main sur son flanc, l'autre pointant faiblement vers Lila. « Elle a résisté, capitaine » haleta-t-il, sa voix brisée par la peur mais teintée d'un dernier éclat de défi. « J'ai dû agir. » Mais avant qu'il puisse finir, Tate leva une main, un geste tranchant qui coupa net ses paroles. « Ferme-la, Holt » aboya-t-il, ses mots claquant comme un fouet. Il s'avança, ses pas lourds écrasant les gravillons, et se planta devant le policier déchu. « On a des plaintes sur toi depuis des mois, grogna-t-il, sa voix baissant en un murmure menaçant. « Et maintenant, ça ?» Ses yeux se posèrent sur Lila, les fils du taser encore visibles sur sa veste déchirée, et une ombre passa sur son visage, un mélange de colère et de dégoût. Snoop Dogg se releva lentement, soutenant Lila dont les jambes vacillaient encore. « Il l'a électrocutée sans raison » lança-t-il, sa voix grave roulant comme un grondement d'orage, chaque syllabe pesant comme une accusation. « Ma fille, ma petite, juste parce qu'il pouvait ?» Ses poings se serrèrent à nouveau, ses jointures blanchissant, mais il resta immobile, son regard planté dans celui de Tate, un défi silencieux. Tate inspira profondément, frottant son front comme pour chasser une migraine lancinante. Puis, d'un geste brusque, il se tourna vers ses hommes. « Cuffez-le » ordonna-t-il, désignant Holt d'un signe de tête. Les deux officiers avancèrent, leurs menottes claquant dans l'air comme un verdict. Holt, hagard, tenta de protester. « Capitaine, c'est une erreur, j'ai juste… » Mais ces mots moururent dans un gargouillis, alors qu'un officier le saisissait par le bras, le forçant à se retourner. Le métal des menottes s'enroula autour de ses poignets avec un cliquetis sec, et la foule explosa, des cris de joie, des huées, un chaos d'émotions brutes. Holt fut traîné vers la voiture, ses bottes raclant le sol, son visage blême tordu par l'incrédulité. Mais pour Snoop, ce n'était pas assez. Il soutint Lila contre lui, ses bras l'enveloppant comme un rempart, et murmura « Ça va aller, ma petite. » Pourtant, ses yeux ne quittèrent pas Holt, une flamme y brûlant encore, une promesse que cette arrestation n'était qu'un début. Tate s'approcha, son ombre tombant sur eux. « Je suis désolé, Snoop, » dit-il, sa voix basse mais ferme. « Ça n'aurait jamais dû arriver. » Snoop hocha la tête, mais son silence était plus éloquent que n'importe quel mot. Une tempête se préparait, et Compton en serait le théâtre. Sous un ciel de Compton où les dernières lueurs du jour s'éteignaient, une obscurité pesante s'abattit sur la rue où Snoop Dogg serrait sa fille Lila contre lui. Les gyrophares des voitures de patrouille projetaient des éclats rouges et bleus sur les façades fissurées, dansant comme des flammes sur le bitume encore tiède. Lila, ses boucles collées par la sueur, respirait par saccades, les marques rouges du taser striant sa poitrine comme des cicatrices fraîches. Derek Holt, menotté, fut poussé sans ménagement dans le véhicule de police, son visage blême tordu par un mélange de honte et de rage contenue. Le claquement de la portière résonna comme un coup de feu,
Mais pour Snoop Dogg, ce son n'apporta aucune satisfaction, seulement une braise qui attisait un feu plus profond, plus ancien. Marcus Tate, le capitaine au regard dur, se tenait à quelques pas, ses épaules voûtées sous le poids de l'instant, ses mots d'excuses flottant dans l'air sans atteindre leur cible. Snoop releva Lila doucement, ses mains tremblantes d'une tendresse infinie contrastant avec la tempête qui grondait dans ses yeux. « T'es avec moi, ma petite », murmura-t-il, sa voix rauque brisée par une douleur qu'aucune rime ne pouvait exorciser. Mais alors qu'il la soutenait, ses épaules se redressèrent, sa silhouette élancée, reprenant la stature d'un guerrier des rues. Il tourna son regard vers Tate, un éclat d'acier dans ses prunelles. « Désolé, ça ne suffit pas », lâcha-t-il, chaque mot tombant comme une pierre dans l'air saturé de tension. « Ce mec l'a électrocuté sans raison, et tu crois que des menottes vont tout régler ?» Sa voix monta, un grondement qui fit frissonner les passants agglutinés autour, leur téléphone capturant chaque seconde de ce drame brut. Tate ouvrit la bouche, mais Snoop ne lui laissa pas le temps. « Non », coupa-t-il, sa main se levant comme un mur. « J'ai vu trop de gamins comme elle se faire briser, trop de familles se faire taire. Pas aujourd'hui. Pas ma fille. » Il pivota, s'adressant à la foule qui s'était massée, une mer de visage marqué par la colère et l'espoir. « Vous avez vu ce qui s'est passé ?» lança-t-il, sa voix roulant comme un appel aux armes, résonnant contre les immeubles délabrés. « Elle marchait avec moi, juste une gosse, et ce type a décidé qu'elle valait rien. Combien de fois encore? Combien de fois avant qu'on dise stop ?» Les murmures devinrent des cris, des poings se levèrent, un grondement collectif montant comme une vague prête à tout emporter. Tate s'avança, son visage crispé. « Snoop, je comprends, mais il y a une procédure, tenta-t-il, sa voix ferme mais teintée d'une fatigue résignée. Il sera jugé, suspendu. » Snoop éclata d'un rire amer, un son tranchant qui fit taire le capitaine. « Une procédure ?» répéta-t-il, ses yeux lançant des éclairs. « Elle n'a pas eu de procédure quand il l'a électrocutée devant tout le monde. Moi non plus, j'attends pas vos paperasses. » Il serra Lila plus fort, son regard balayant la foule, les gyrophares, les ombres qui s'allongeaient comme des spectres. « Je vais le crier partout, réseau, rue, partout où ma voix porte. Ce mec, et tous ceux comme lui, vont payer. » Holt, depuis l'arrière de la voiture, frappa la vitre, ses yeux fous croisant ceux de Snoop à travers le verre. Un rictus déformé apparut sur son visage, une provocation muette, mais Snoop ne fléchit pas. Il sentit une chaleur monter, une promesse silencieuse gravée dans son âme. Ceci n'était pas une fin, mais un commencement. Tate posa une main sur son épaule, un geste hésitant. « Fais attention, Snoop, » murmura-t-il. « Ils vont te traquer pour ça. » Snoop se dégagea, un sourire sombre étirant ses lèvres. « Qu'ils viennent, » répondit-il, sa voix basse comme un grondement d'orage lointain. « J'ai survécu à pire que leur badge. » La foule s'agita, certains criant des encouragements, d'autres filmant encore, leurs objectifs capturant l'instant où une légende devenait plus qu'un rappeur. Un porte-voix, un combattant. Lila leva les yeux vers son père, ses mains tremblantes serrant sa veste. « Papa, je veux qu'il sache, » murmura-t-elle, sa voix faible mais résolue. Snoop hocha la tête, son cœur se serrant. « Ils sauront, » jura-t-il, ces mots un serment scellé dans le béton de Compton. Les sirènes hurlaient encore au loin, mais ici, dans cette rue, une révolution prenait forme, portée par la rage d'un père et la résilience d'une fille. La nuit tombait sur Compton, enveloppant les rues dans un manteau d'ombre mouvante, mais une lueur nouvelle brillait dans l'air, une lueur née de la rage et de la résilience. Snoop Dogg se tenait au centre de la foule, sa fille Lila blottie contre lui, ses boucles encore humides de sueur, ses yeux hantés par les marques rouges du taser. Les gyrophares des voitures de patrouille s'éloignaient, emportant Derek Holt, menotté et vaincu, mais leur lumière vacillante semblait incapable d'effacer l'électricité qui crépitait dans l'atmosphère. Marcus Tate, le capitaine au visage marqué par des années de bataille silencieuse, observait depuis le bord de la Seine, ses bras croisés, son regard oscillant entre respect et inquiétude. La foule, désormais une masse vibrante de colère et d'espoir, ne se dispersait pas. Elle grossissait, attirée par la silhouette imposante de Snoop, un rappeur devenu symbole, un père devenu guerrier. Snoop relâcha doucement Lila, ses mains calleuses effleurant ses épaules avec une tendresse infinie, mais lorsqu'il se redressa, son corps devint une tour de fer. « Ça s'arrête pas ici », lança-t-il, sa voix grave roulant comme un grondement qui fit trembler les vitres fissurées des immeubles voisins. Les passants, agglutinés sous les lampadaires vacillants,
levèrent les yeux, leur téléphone brandi comme des torches dans l'obscurité. Ce qui est arrivé à ma fille, continua-t-il, chaque mot un coup de marteau, ça arrive tous les jours, à vos gosses, à vos frères, à vos sœurs, et ça suffit. Un cri déchira la foule, un hurlement d'assentiment, suivi d'un chœur de voix, des mères au visage fatigué, des jeunes aux poings serrés, tous unis par une douleur trop longtemps ignorée. Tad s'avança, ses bottes claquant sur le bitume. Snoop, tu sais ce que tu déclenches, murmura-t-il, sa voix basse mais chargée d'une urgence contenue. Ils vont te faire tomber pour ça. Le système ne pardonne pas ceux qui le défient. Snoop pivota, ses yeux lançant des éclairs dans l'ombre. Qu'ils essaient, répondit-il, un sourire amer étirant ses lèvres. J'ai grandi dans ces rues, mec. J'ai survécu à pire que leurs menottes et leurs mensonges. Il pointa un doigt vers la foule, sa voix montant en un cri qui résonna comme un appel aux armes. Ils veulent à qu'on ait peur, qu'on se taise. Mais regardez autour de vous, on est plus fort qu'eux. La foule explosa, un rugissement primal qui fit vibrer le sol. Une femme, ses cheveux grisonnants noués en un chignon serré, s'avança, ses yeux brillants de larmes. « C'est pas juste ta fille, Snoop, lança-t-elle, sa voix tremblante mais ferme. C'est tous nos enfants. Fais-les payer. » D'autres voix s'élevèrent, un chœur de rage et de détermination, des téléphones capturant chaque instant, diffusant la scène en direct sur des écrans à travers le monde. Lila, toujours fragile mais redressant la tête, murmura « Papa, ils doivent savoir. » Snoop hocha la tête, son cœur se serrant devant la force de sa fille, une force qu'il n'avait pas vue venir. « Ils sauront, jura-t-il, ces mots un serment gravé dans l'air lourd de Compton. Les heures qui suivirent furent un tourbillon. Les vidéos de l'incident se répandirent comme une traînée de poudre, les hashtags jaillissant sur les réseaux sociaux, les images de Snoop face à Holt devenant virales. À Compton, les rues s'emplirent, des pancartes surgissant dans la nuit, des chants montant comme une marée. Tat, dépassé, observait depuis son véhicule, ses doigts tambourinant sur le volant. Il savait que ceci n'était pas une simple arrestation, c'était une révolution, une vague que rien ne pourrait arrêter. Snoop, au cœur de la foule, devint plus qu'un homme. Il était une voix, un poing levé, un cri pour tous ceux que le système avait écrasés.